Eigenlijk e automatic a mas e muchu mas fásil. E diferensha òf e diferensha e motibu ku ami no ta us'é ta ainda por ta den futuro pasobra ya mas tempu a sigui bai hopi hende tinié ma awor ki mayoria hende den e kategoria ku mi kore mayoria hende a usa esei e mas fásil bo no tin motibu mes pa train etcetera mi mi tuma nota por ehèmpel ora ku tin e dia privá pa tèst keseinan masha poko hende a tèst dikon. Paso nan tin e sistema ei, dus bo mester i test dikon bo bo no tin mester i anto nan a koriendo riba un base regular den e sentido ku kasi nan a kore un òf dos bia pa luna, dus ya nan tin bon konosementu di e motorcycle kaba anto nan mester i bai traine, pero ora bo hasi e manual e tin e tuma eksigensia, bo tin ku ègt traine, praktik'é pa bo por dominé. Na Boneiru no tin un pista di drag race, tin un pista si pa fever keseinan si, pero ya un tin un tin e posibilidad ei, mi tin awor aki 27 aña kaba den e mundu di drag race, mi gana hopi bia na Kòrsou, Aruba, anto na Merka tambe mi gana, awor ke di tres bia ku mi a sali na di dos luga, pero tambe mi yega sali na di tres luga, mi a sali na mi ta tin mas mion klasifikashon tambe algun aña patras. Dus mi haciendo e hopi bon apesar cu mi no tin e posibilidad pa test of practica e deporte aki. Anto esey mi haña e reaccionnan tanto na Corsou, antes cu mi sa core mas tanto na Corsou, Aruba, hendenan a keda puntra mi con por ta cu bo a domina e motorcycle asina bon anto bo no tin un luga pa bo por train. Anto nan a train e Anto tòg mi a bai anto gana nan. Nan a keda gewoon asombrá e forma ku mi a dominá e motosaikel. Meskos na Merka nan a bisa mi, straño, mi a bisa nan, sí, mi no por tèst òf praktiká na Boneiru. Mi tin ku bai, si akaso mi ke hasié, mi tin ku bai Kòrsou òf Aruba, bula bai, pa mi por hasi esei. Pero ya, mi no ta ni hasi esei, ta simplemente ora mi bai Merka so, yega djis tèst un dia promé ku e kareda òf dos dia promé ku e kareda, anto kompetí kontra nan.